İnformaţiya hem deputatlık işinin populârizaţiyası için cümne kampaniyası Gagauziya radio televiziyonu yardımcı olmadı. Aleksandr Tarnavskiy bölä haberlärlän soţial saytlarında danıştı hepsinä deputat. Deputatın laflarına görä, ţitata: "Siz benim teklifimä inkär ettiniz, çünkü GRT kanalında çevirmediniz birkaç sefer benim söz tutmamı Hederlez ayın 7-sindän Gagauziya Halk Topluşunun oturuşundan, neredä kabledildi avtonomiyanın baş finans dokumenti bütün yıla." Я 8 лет депутат и впервые обратился в адрес телерадиокомпании со своей просьбой разместить не частное мнение человека, а человека, представляющего свой округ. Bän 8 yıl deputat olarak ilk sefer danıştım GRT kanalına, göstersinnär benim sözümü, ki yaşayannar kararlasınnar, dooru mu osa da diil dooru mu benim bakışım. Ama hakıma karşı koydular. Hak tarafından söleyecäm, ani benim deputat gibi var özel hakım danışmaa media kurumnarına, angılarını kurdu Gagauziya Halk Topluşu, özel isteyişlän, ki beni göstersinnär. О правах депутата, и есть отдельная статья, посвящённая средствам массовой информации. Депутат имеет приоритетное право на размещение своей информации, своего выступления в средствах массовой информации, учредителем которых является Народное собрание. Cümne kampaniyası Gagauziya radio televizionunun öndercilii inkär etti kabaatları. GRT kampaniyası haber kolverimnerindä birkaç sefer gösterdi Tarnavskiyin söz tutmasını. Bundan kaarä Gagauziya Halk Topluşunun oturuşları GRT kanalında canlı yayında gösteriler. Sora da tekrar edilerlär. Onun sözünnän, angısını o tuttu orada, biz bunu gösterdik bizim haberlerdä dä o günü, hem rus, hem moldovan, hem gagauz dilindä. Sora da genä onnarı avşamneyin, açan genä tekrarlêêrız, genä göstereriz, orada da çıktı. Sora afta haberlerindä hep biz gösterdik. Onuştan bu kabaat atmaklar bizim tarafımıza, onnar diil dooru. Bundan kaarä, kanona görä, onun yok bölä hakı dokunsun bizim işimizä. Audiovizual kodeksi dä Moldova Respublikasında, angısının 13-üncü statyası hep ölä gösterer, ani o kişilär, angıları haberledilär, ani onnar kandidat olarak çıkêrlar nesoysa seçimnerä, onnar da yok nicä bölä istemeklän çıksınnar da biz gösterelim onnarın bu ya da o söz tutmasını, neredä dä onnar olmasınnar. Bunu yapêr sadecä bizim, var hem radio, hem televizion baş redaktorları, var cuvaplı redaktorları, angıları belli ederlär, nicä lääzım hem nicä verilecek bu ya da öbür haber, angısı baalı kandidatlarlan. Aleksandr Tarnavskiyin kabaatları diil haklı. Nışannadı serbest pressanın öndercisi Petru Makovey, redakţiya politikasına karışmak bu sayılêr. Avtonomiyanın olaylarının önemliini canlı yayında belli eder kendi kompaniya redakţion nasaatınnan. В данном конкретном случае, если общественный радиовещатель в своих новостных выпусках говорил о том, что при принятии бюджета Гагаузии были разные мнения, были депутаты, которые... Herliim cümne kampaniyası haber kolverimnerindä onnarın sözlerini gösterdiyseydi her taraftan bücet için maana bulmakların hem metinmeklärlän, ozaman onnarın yok hakları danışmaa Gagauziya radio televiziona. Tarnavskiyi dä maana bulması verdiyseydiniz, ozaman bu deputatın yok hakı sormaa taa vakıt efirdä. Bundan kaarä o yok nasıl sölesin sizä, ne yapmaa, angı vakıtta kimi göstermää. Başkan da olsa, Gagauziya Halk Topluşunun öndercisi dä, deputatlar da, primarlar da yok nasıl karışsınnar sizin redakţiya politikanıza. Но вообще любой чиновник, будь то башкан, председатель Народного собрания, любой депутат, любой примар, любой местный избранник, они не имеют права вмешиваться в издательскую политику и диктовать журналистам, как делать свои репортажи. Avtonomiyanın televizion hem radio kanonunun edinci bölümü belli eder: baamsız hem serbest tipar. Media kurumnarı kendi başlarına kararlêêrlar, ne vakıtta hem nezaman göstermää programmaları, kullanıp pluralizm bakışlarını, ardılıp kanonnara, neredä liţenziyaları var. Ţenzura televizion hem radioda yasak. Tipar baamsızlıı media kurumnarında bakılı hem sigortalı kanonnarlan. Herbir yanı başından karışmak tipar işinä yasak, nicä erli cümne önderciliindän, ölä dä başkalarından yanı teleradio kurumnarının işinä. Formaları, kolaylıkları hem metodları programmaların kolverimneri için belli eder kendi kompaniya. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.